деп құпиясын аласұрдым алдында алуан-алуан мінездердің, амалсыздан келеді мұң өзгердің, әркім өзін санайды данышпанға. Мұқағали Мақатаев не келіп, не кетпеген бұл ғаламнан. Не келіп, не кетпеген бұл ғаламнан. Су тартылған теңізден жылғалардан, нелер ұрпақ аттанған қуған арман, не бар дейсің өмірге тұлға болған. Не келіп, не кетпеген бұл ғаламнан. Уақытты тоқтатар шамаң бар ма? Бәрі өтеді дәуірлер замандарда. Менің жаным ашиды мұны өмірді, өтпейтіндей көретін адамдарға. Өтеді ғой, өтеді барлығы да, күн арқылы кетеді таңды мұна. Менің жаным ашиды барлығына, таң нұрына, адамның тағдырына. Менің жаным ашиды өткендерге, жаңа ғана өмірге жеткендерге, ұран жазып аспанға қойсам ба екен, енді сендер өмірден өтпеңдер деп. Бәрі өтуде, күн батып кешкіруде, жаңаруда, дүние ескіруде, болашақтан бейтаныс ұрпағымыз босат деп тұр орнымды, естідің бе?